wallahi, sa yii ɓe juula, a taway ɓe naan ɓe juulani, kono an tigi a taway ɗum ɗo waɗaaki. Ɗum ɗo, karan ɗum ɗo jaɓorta. Sinaa fii Allah ko moƴƴo, ko yurmeteeɗo. Tewagol pas acca sunna. Ina no ko sunna moodi, taw on tampin en onon kadi. Salo waɗde e ɗi sunnaaji ɗo. Ɗum ɗon no añaa. Ɓay pellet, on tigi, haray ɗuytii baraaji makko ɗi. Si a tewike pas, a accii waggol sunna e nder julde nden, ko Nelaaɗo waɗayno, ɗa nde ara ɗuytani hoore ma. Ɓay Nelaaɗo, si tawino accugol ngol ɗon ko ɗum ɓurno moƴƴude, ko ɗum Nelaaɗo waɗayno. Ɗimmun ɗum, al iltifatu bila hajatin, leppitagol yeƴƴitoo ni ko aldaa e haaju. Ngol yeƴƴitagol ɗo, wonaa huccugol dey, waɗugol ni. Belnina gite ɗe, naɓira ga, naɓira ga. Woɓɓe kala ko wi'i kesen, haray ɓe faalte anndude ko honɗum woni. Haray ɓe juulde non. Ko woɓɓe wallahi, sa yii ɓe juula, a taway ɓe naan ɓe juulani, kono an tigi a taway ɗum ɗo waɗaaki. Ɗum ɗo, karan ɗum ɗo jaɓorta. Sinaa fii Allah ko moƴƴo, ko yurmeteeɗo. O wi'i ɗo bila haaja, ko aldaa e haaju. Amma si tawii jooni on tigi no woni e nokkuure ka tawta kulle no woodi, ɓe ɓuri woni juulude. O huli haa tawara bolle no toon ma piiji. O natti ɗum kasa, kasa, kasa. O leppitagol ɗon o ndaara si na wondi. Ɗum kadi haray ɗum no dagi, ɗum ella alaa e muɗum hare. Ma poliisi no jokki mo. Kono ɓe majjondiri, o inni mo juulude. O nani tun hito paɗe, caw, caw. O yeƴƴitagol, o ndaara si tawi na yoora paɗe en. Ɗum foore na ella. Tati on, iftirashu dhira'ayhi. Weƴƴitugol dhira, sogone, weƴƴitugol sogone mum, yani lappa ni juuɗe. Mbuy non ko no yana ɗo. Lappa ɗe ka leydi. Ɓorde soɓɓunu junngon ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗo nayo memu leydi ndi. Ko newrenen ɗo tun memata leydi ndi. Lappugol ɗum ɗo, hara on tigi waalori, Nela no haɗi en ka julde meɗen en sujjirgo wano bareeru waalorta. Anndi bareeru kan si no waalaade kulle ñanfeeje ɗen, haray koyɗe yeesooje ɗen no lappi. Ko aña nayaɓun ɗum, al abathu, ko fijugol. Fijirgol goɗɗum. Kala ko on tigi fijiri. Ko butonje dolokke on, ko pikkol ngol, ko kolli ɗin, ko waare nden, ko gutrahum makko kun, ani kaalahum makko kun, kala ko fijirte, fijugol ka nder julde, ɗum ɗon hino aña. Jowaɓun ɗum e ko aña kon, atakhassuru, ko ñoƴƴugol yolburuuji, ni, ɗum ɗo woni khasira, ɗo, ka killi killin kun ɗo, ka ñilki ɗo. Yoni wargol ni no juulude. Waɗi ɗum ɗo needi waɗaali. Hein? Hay so ari a darike yeeso mawɗo ma, ma yeeso lanɗo maɗa waɗi ni. Ɓene, ah! Gore. Dari ɗo daroɗa. Saka no yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Zan ɗum no kadi no aña. At-tatha'ubu, ngaɓugol sundulla, hara na on tigi na foolaɗo. Gani, on tawndu ko ni haray ɗum. Si tawi ngaɓugol sundulla ari e ma, yiltiro ɗum beru fodde ko marɗa feere. Si a ronku fes, ƴettu wudere, linsere waɗa ni. Ma junngo ma ngon. Hana on tugo hunduko kon ni tun. Jeɗɗaɓun ɗun e añaari ɗin, istiqbalu suratin, ko fewtugol foto, dessin, ko desina, fewtugol ɗun juula. Waɗi si on tigi fewtiri ngo juuli tun, ɓernde makko nde yaha e mum. Si tawi jooni foto wi njani no yeeso ma. Hay si tawi na ko mari wonki waɗa foto on. Fii ko labina, ñarɗina, no moƴƴina, haqqille ma yaha e muɗum. Ɗum kadi no aña. Jeetati on, wa farqa'atul asabi, kettingol kolli ɗin no juula no waɗa ni. Farqa. Ɗum ɗon kadi no aña. Ko ɗum ɗo fof na gol. Yaada e julde nden. Na comportement juuloowo. Kono, yalli ɗiɗo ko añaaɗi. Mo waɗi bonnata julde nden. Kono non, ɗuytay baraaji ɗin. Jeenayaɓun ɗum, tashbikuhuma, naadindirgol kolli juuɗe makko ɗen ɗiɗi waɗa ni. Shabbaka ni, farqa ni, ɗum ɗo fof no aña. Haray kala faalaaɓe henndalde ɗiɗo no timmiri. Mi wi'ay on, yo on aru ka YouTube. So on arii ka YouTube, winndon ɗee inɗe ɗe yetton hiɗon winnda yeeso mon ɗo Docteur Mouhamadou Wuri Bari. Maa ɗum Duuɗe Diina TV, maa ɗum ko siga no woɗɗum gerdugol non, kono no serti seeɗa. Si windii ɗum ɗoo, ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓitii yaltiray ni, si yaltirii ni ñoƴƴon innde nden, maa ɗum ñoƴƴon foto on goɗɗum, ñoƴƴen innde nden ɗoo. Si ñoƴƴii nden yaltiray ni, puusen ɗoo, o hino ɗoo vidéo. Si en arii ka ɗoo vidéo, hino vidéoji ɗin fow ɗoo, on yeey vidéoji ɗin. Hara hiɗon tora partagugol ɗii ɗoo vidéoji, fii yo on heɓu embere baraaji kala nafitoroyɗo ɗi gollitiri. Sabu no Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam no maaki, "Addaalu alal khayri ka faa'ilihi."